Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó bóli, alhamdulillah, añára así. Toi aijja saiyúm de lesson 4, 4 nomboror sobok. This is, this is yián ói, and this is baade yián ó. Gom gorí kiyal goijjó, biyalom ki hoitó sadde. This is yián ói, and baade this is yián ó. Yián ó ar yián ó arekkán no hoiya. Yián ó, yián gor no beçai, yián gora. Yián ekkán cim niya, yián ekkán dase gari ya. En no hoiya, tóile yián ó ar yián ó. This is and this is. Yián ó ar yián ó. Buijjó niya? Tóile tuáñra meçe lamattú buzí faro. This is a sheep. Yián ekkán cip. Eçé ol dahái hoddúa. This is a sheep. Yián ekkán cip. And yar baade this is a shop. Yián ekkán duan. SHOP, shop hoóde duan. Sheep mane cip ere. This is a sheep. Yián ekkán cip. And yar baade this is a shop. Yián ekkán duan. Yián ekkán cip ar yián ekkán duan. En hoiyé diya. This is a flower. Ibá uggwá ful, and this is a tree. Ibá uggwá gas. This is a bird. Ibá uggwá faik, and yar baade this is an aeroplane. Yián ekkán plane. Baade asé antu read aloud. Read aloud. Read mani foro, aloud mani dhoóñr dhoóñr gorí, kiyal goríba. Read aloud, foro dhoóñr dhoóñr gorí. Pig, pig mani cúor, picture, picture mani sóbi, tick mani óilde thík eriya, mastor dase fuaindor leká sóiyi óile engori thík raikké diya, e thík ibáre hoó diya. Sheep mani cip, fish mani mas, stick hoóde dargó. Aidde háli exercise yián aibó niya, engori kiyal raikkó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.